Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Xws li ntawm no peb cov phooj ywg mej paub yog tus dlaab tsi na? Hnub no na, mej twv saib yog dlaab quas tsi. Puas muaj leej twg paub os? Lub ntawm no yog puv luj na. Puv luj na, tab sis mas paub caag lub puv luj no tij laug Sawm puab mus nrug puab luaj teb puv luj no nrug paab lub txug lub puv luj no paub ua caag ho zoo ua no. Cuag nkaus ib tug dais li na, saib no na. Cuag nkaus ib tug dais na. Tab sis mas paub tias dais zoo no xwb muaj zaaj txoob saum no ho. Muaj tias zaaj txoob no ho. Paub tias caag lub puv luj no txawv kawg nkaus na. Kuv thaij rau peb sawv daws tau xauj seb paub caag tam 21 no yuav txawv tag npaum no ib tsoom phooj ywg na. Hnov puab hais txug cov virus corona ces yus twb txaus ntshai los tseem muaj tej yaam puv luj txawv kawg nkaus no tsoom phooj ywg lauj. Txawv kawg nkaus na, nyuam qhuav hais virus corona ces txawv kawg nkaus na. Tsis paub caag lub puv luj no txawv tag npaum li tsoom phooj ywg lauj. Ntshe yuav tas tsis yog 10 xyoo muaj ib zaug, tsis yog 100 xyoo muaj ib zaug, ntshe yuav tas ib txhab xyoo qhov muaj ib zag xwb tsoom phooj ywg. Txawv kawg nkaus na, lub puv luj no na. Tsis tau sav twb luv lug lawm tab sis mas tsis paub xyov thaum kws sav lug ho yuav zoo li cas tab sis mas tsis tau sav tij laug Sawm cov muab luv lug lawm xwb na. Khuv xim kawg nkaus tsoom phooj ywg, paub cas thaum sav seb nws zoo li cas mas txawv kawg na, lub puv luj no na tsoom phooj ywg na. Ces lwm thaij peb sawv daws xauj li no xwb.